Hey guys, so today I'm going to react to BTOB song Beep Beep that came out 6 months ago, and they on MV meet and greet, and they react to some fans' reactions of Beep Beep, but I didn't know that they were out with a new song, so yeah. Anyway, Vanille is my bias. The only thing I know is Vanille, Young Hook, and Young Zip. Yeah, so but Vanille. Oh, okay. It's started. Oh. Action. Action. BTOB in the place to be. Action. Ready, set, action. 어제 너와 헤어졌어. 실감이 좀 많았질 않아. 위로 따윈 필요 없잖아. Oh girl, oh girl. 너를 정말 사랑했어. 죽을 만큼 맡겨줬는데 그럼 네가 날 버렸어. My girl. 인사도 없이 들렸던 네맘 알아. 두근댔던 시간 가고 마음 아파 난 잠도 안 와. 난 네가 미워. 걷고 자꾸 뒤척이다가 네 생각에 눈물이 나요. 답답해 운전을 하다가 흘러나오는 음악에 뛰빵빵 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 경적 소리 오늘따라 들리네요. 짱구 굴려봤자 답답한 맘말랑 까몰라. 지금 점폐해 불면증에 내 네가 남기고 가서 무척 고맙다. 만드는 사양할게 사실 나서 터지니까. 그래 솔직히 지금 기분도 참 똑같으니까. 아유 나보고 멀었더라고. 고마 방방대라 안 그래도 난 복잡하니까. 들렸던 네맘 알아. 두근댔던 시간 가고 마음 아파 나 잠도 안 와. 난 네가 미워. 걷고 자고 또 뒤척이다가 네 생각에 눈물이 나요. 답답해 운전을 하다가 흘러나오는 음악에 뛰빵빵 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 경적 소리 오늘따라 거슬리네요. Baby 창밖에 날씨는 오늘따라 또 왜 이리 더 좋은지. 네가 또 내 옆자리에 텅 빈 채 우리 춤을 춰가. 나는 오늘도 자꾸 뒤척이다가 네 생각에 눈물이 나요. 답답해 운전을 하다가 흘러나오는 음악에 뛰빵빵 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 경적 소리 오늘따라 거슬리네요. 차가 막히네 반쯤 정신 나간 차로 경적만 울려내 빵빵. 내 출발은 기본 고속도로 한가운데 이리 시위라도 걸어볼까 해라 모르겠다. 잘만 쳐봐라 난 그늘 늘었다. 미쳐버리는 척이라도 해야 네가 돌아올까. 상태가 심각해 근처와 다리를 찾아 그래봤자 소리만 팍 지르고 말겠지 오가. Oh gosh, Vanille. Oh, BTOB. I just love them because I first liked them when they first debut. Wow,
and I didn't know other members. When I look it up and said Vanille, oh, I said, oh, Vanille was my bias, so because he was born in America. Oh my gosh, I love it. Beep beep bum bum, and I'm like, that was so funny. I liked the dancing. That was so awesome, and they need to do a North American tour soon. And yeah, so if you guys think about what you guys think about this video, like comments below and tell me what other reaction videos you want me to do, and subscribe to my YouTube channel, and I will get back to you guys soon. 감사합니다.